inquiry No.Borjan constituency along APHLC Asai hem ing samjin pen ing pupon kedam tang theria chikloni phaisar kep arni Borjan constituency APHLC Asai hem Kangpu pon lason si Borjan arat APHLC aphan aning kang sam aning ke theatum an cherap chiri chetodun si sikai isi hinibat si tami cherap dun si kimrang patang pon lason si patang det APHLC hem si tami ing pupon lo lason si pini porphai isi pen mei pang cheng pon lo mei chari pona bang phu kison tok bi kong chun bang Borjan lapen laswalong Borjan arat APHLC aphan aning kang samatum an cherap chitodun lo lapen aluhi sarpo aman pen nangka chetong dun JI kathar lapen ari sang ho nangkidun bukajan LA President Samson Teron lapen dipu LA President Diuri Teron adun thu kedamtang MAC suru pothara longka chepate dona bangphu bapuram terang lapen pinang an atum chitong dun simayar di pidon lo Churro lo nang litung kado itu manta la karena kedoan manta churro lo pinidak ni litung hidup long Borjan APHLC constituency committee a office dak hidup sini litung Kangpu lapen monita doolo non ke kado itu ningarong lo litung APHLC ke non ke inut bangani a party po lider lo lagi karbianglong di mahasau ke doan amuluk a party sino e jeplang det posi rong kado e tumta son nang kapang tang du no pot kado e panna chorol penang litum rata tum anta aning hanglo pulo tangte kopine ke claim ya son an sita polling station konan ne binangi pusita voter list along anam avet amen avedet pusita amen ka pedua kam pusita dak le la office le dak nal jumwang no ki claim nai do karbi tum ka chini ne ba ke than aprang ben ke than bang ave pot polling station ta bang pharu pho avete polling station bilong le pusi pa ye thang bare amat son pen pot munit atum kilometer krehini krepho ingkoi lepa na ka helu pensi ke wang nang titik vote na pidun ji apan teta a lolong ge bang pharu phodo nai pupi eta ke inut vet tami eta ke inut vet sita helo pik pulo tangte alang liphan polling station selam det nei la helo a lolo a lama bang ke pohelo munit tungke ituma det ke democratic adet apot democracy are right democracy ajakong kar munit tu majakong binong political na tu ajakong binong la vote ki pihelo la aposi ka dogo ita vote amang pilong pet nai la hello la ke election commission of India pensi la ke instruction a guideline nang pilo la ke la si vote ki pi ante inod amunit arong pen kilometer hini ang bong polling station dovek nang ji la hello alam mange lasi nang litum kaddo ko beta la solam baga cheklem nang hidu ola nang liyong si isia party apan kroy lo po amad vote bang pidun long ledet lo te chohoi pol ke athema non hut ke election hello ron ka che dan apor lage ron lage a prang hut a ron ke hile kaman me si chedan lo non bang la pugali ilitum ing samjin be si chedan nang ipulote hile kaman bang itum un la pan ki un tang lo ke thek long lor lo ke UPDS tang ho man ne tum ta KPLT to man ki un tang lo lagi non ki un lo pasi un lo la tu ke thek lor lo democracy ron pen pulo tangte democracy ron pen la lo ki un ji ke vote pilong nang ji la kam ke nai la si vote non mata nili election office dam lo election office ar na nili tum pana peredun la non online pi ne claim ma thadi amen aja tung ga vedet aku aja tung ke amunit ke dak sido amen ke klang Rajasthan yo la son yo la si non nang litum abang Putin ta la mobile phone long si nang litum amen klang ni ke mobile phone long hala
nang litum ID duboti voter ID hala che bera lang non polling station ko nat mahala polling station che bera lang non nang litum a men klang no maklang klema aro a men choklem ma choklim lema yong si chok che det pon te la ta ka pe chok hi ta non hen loi klem nai ar ni sieta election officer ne li phanang than lai lo nili lai ho alam ke than ke ako du olang sita aport ave nili along a pre meeting edam tu nei no kardong